Fyalilembwa mwi buku lya busesemo, mu nshiku sha mpela mukaba amacusho, insala ne fipowe fikafulisha, bacibusa nomba natuteyanye. Fyalilembwa mwi buku lya busesemo, mu nshiku sha mpela mukaba amacusho, insala ne fipowe fikafulisha, bacibusa nomba natuteyanye. Imwe bacibusa natuteyanye, mu nshiku sha mpela emo tuli, bushe tuli na Yesu nangula ciwa, inshita nomba naipwa. Imwe bacibusa natuteyanye, mu nshiku sha mpela emo tuli, bushe tuli na Yesu nangula ciwa, inshita nomba naipwa. Twatotela mukwai, twatotela sana mukwai, konse fyeko baletumfwila pamulabasa wesu no wa Mpika radio station. Kanshi mukwai ngefyo twaleishibisha fye na mailo, natukwata program ya crusade yalapwishe nshiku 10 lyonse twakulaisa pamulabasa ne program. Kanshi lelo natukwata muno mu studio ababomfi bakwa Lesa batile yo na ifwe teti tushale pofye twalashindika ilandwe lya kwa Lesa. Kanshi mukwai muno mu studio nalabalilapo kumishilisha ababomfi ba mfumu ebo twendele nabo mukuleta imbila ya bamalaika batatu. Kanshi mukwai natukwata ba dikoni wesu ba dikoni Malama Chiboleka ukufuma mu ncende ino ine ya Mpika. Twaisa kwata na ba brother wesu ba brother Peter Sampa ukufuma muno mwine mu Mpika. Elyo twakwata na ba elder wesu ba elder Peter Chabala ukufuma fye muno mwine mu Mpika. Twaisa kwata na ba chilolo ba elder Peter Mwamba ukufuma kukabwe. Elyo na pakati kesu natukwata ba pastor wesu abaletusenda mu ilandweli. Kanshi mukwai ni ba pastor evangelist Mateo Mubanga ukufuma kukasama. Nane ulelanda kuli imwe ninebo Theoda Mukungule muno mwine mu Mpika. Kanshi mukwai kwabula okulira abana bakwa Lesa kashita tuleichefya elyo tuleumfwe pepo kuli ba Elder Peter Chabala kuti batupera kwepepo mukwai. Tulepepa. Jehova Lesa shifwe kalenga wa mulu ne chalo. Tata twaisa chimba kuntansha chipona chenu icha mweo munshita ino ya chungulo. Tuli bantunse ababembu kabili ababifi. Twakabirwa omulopa wene Kristu Yesu mwasumishe pa cross of Calvary kwa wakutusamba kukuleka tube abantu abayana. Imbila iyalapelwa mweshikulu lekeni ye ilekanga Petro ukocha na ubupulumushi mukati ka mitima Yesu. Ukusula amasambilo okuyabika pambali ukusumbula imwe Kristu Yesu. Kailelo mulepala kalume wenu shima pekosu pastor uwalapele chichebo tata no mubomfi wenu wa palino nchende ya Mpika Community Radio Station na wenu mpalileni kumo ba Albert. Twalomba maka ino ya bulesa uko pakati ka chimwe chifulo. Ipalo lyeno bulinde wenu fingaya ukulefike chebo mu matamba ya Mpika Radio Station. Tuwapapata leso wakutemwa. Lekeni tusambilile ukumupela katina. Tusambilile ukumupela omuchinshi. Tusambilile leso wa maka yonse ukumupepa muri bumpomfu na buchishinka. Beni pakati kesu nokupala ubutungulushi bwa Mpika n'obutungulushi bwa chalo chesu cha Zambia. Ukwe kupapata kwesu kupitira fye mwishina lya mfumu Kristu Yesu mwami wa bulamba. Amen. Amen. Twatotela kanshi mukwai, elyo ukwabula ukulila ababomfi ba kwa Lesa akashita mukwai. Ino nshita twatula umupando kuli ba Pastor Mubanga mukwai. Umutende, umutende ababomfi ba kwa Shikulu konse fye kuntu baletukutikila ku mulabasa watemwikwa Radio Mpika, umulabasa umo mpo muno mu Muchinga Province uo Lesa asalile kuleka engalandilamo icishinka cakwe fintu caba muli Yesu Kristu pa nshiku 10. Tulemitotela ababomfi ba kwa Shikulu, nge fyo umubomfi wa kwa Lesa alanda, natwenda ne filolo, kanshi lino ilandwe lili ilyacindama. Elyo natukwata na mubomfi wa kwa Lesa pa filimba, DJ Albert, ulemona ukweba ati ifintu fyalungama bwino bwino pa kweba ati ilandwe lingafika bwino kuli bakomfwa bengomfwa icishinka fintu caba muli Yesu Kristu. Ilyo mulemona natukwata ifilolo, ba Peter bali batatu ilelo mu ma studios. Ilyo nga balanda ati ba Peter, e balesu alanda ukweba ati the sons of thunder, abana ba nkuba, e bashindike uno umulimo wa kwa Lesa. Ilyo twakwata n'ababomfi ba kwa Lesa, ba Deacon Malama, ba Elder Mukungule, kanshi tulemona ati uno mulimo kanshi naucindama, pantu Lesa aleimya abantu abamwene ubukankala bwelandwe ukuleka lingomfwika ku bantu muno mu Mpika. Mwalipaalwa muno mu Mpika. Eco inshishi ku 10, ufwaya fye ukupusuka ena alingile apusuke, pantu Lesa alekabila ukulandako ifyebo ifyaibela. Talefwaya Lesa ukutendeka ukumona muli imwe motoka, kulamona muli imwe ng'anda ifya pa calo. Fwayeni ubufumu bwa mu mulu intanshi, elyo ifyashala fikalundwako automatically. Lesa ali no kutupeela fyonse. Twamitotela ababomfi ba kwa Shikulu. Mailo mwebo twakonkene nenu twalesambilila umutwe uwaletila the Bible, imo twamwene icipingo ica kwa Lesa fintu caba, elyo twatile muli ine Bible emo twakulafumya ifisambililo fyonse. Tatukwete ifisambililo fya kufuma mu matontonkanyo yesu. Conse ico twakulalanda cintu cikwete scriptural support, ukusapotwa ukufuma mu malembelo, kutungililwa na malembelo ya cebo ca kwa Lesa. Inshiku 10 mailo twalecita introduce mu bwelelo, nomba twatendeka ukwenda kukuleka twambe ukulacitako unlock panono panono. Ndemona ino na mailo ninshi mwambo ukulamonapo tuleendela kulekele tulesa mukutendeka pa Sunday. Twashala nomba ne nshiku ishili 7, emo nomba twalasalanda ifintu ifyo mwalatendeka ukumona mu mutwe uo tulelandapo ukweba ati what is coming before us, cinshi cileisa ku ntanshi yesu. Mwikala fye ifyo fine, bamayo na batata, indume ne nkashi, bashikulu na bamama, poseni kwa mano mukumfwa icebo ca kwa Lesa. Lesa naleta ipusukilo pa nshita lyonse. Lesa abomba na bantu pa nshita. Ngaleta icishinka ca kupususha abantu, elyo abantu bakana ukwendela muli cilya icishinka, Lesa alafutata aya kwibumba limbi lya bantu. Kuti afuma muno mu Mpika mwaikala tondolo kwabula ukumfwikamo icebo cepusukilo, asuminisha fye nomba mushale abakumilile indalama ne fyuma ukumitapa n'abakulungana n'abakashi benu. Ni shimapepo nomba akupeelela omukashi wobe fumo, eba alasashala muno mu Mpika nga cakweba ati abena Mpika bakana icishinka icishile pa nshita yabo. What is coming before us, e mutwe tukwete. Cinshi cileisa ku ntanshi yesu bonse nga abena Mupika? 2 Peter chapter 1 elyo mu verse 12: eico nshabe uwamulekelesha mukumibukisha kulwa ifi fintu, nelyo mwafishiba no kwikashiwa mu cine icabapo, present truth. Kanshi icishinka ica pa nshita calinga ukulaibukishanya cila nshita muli ino inkulo intu twikelemo ibifi, kaili inkulo ipondamishi, inkulo ya bantu bakuwe, the generation of cowardice and so much silencing, inkulo ya bakuwe kabili inkulo ya bantu. Abantu abaletalalika abantu babiye kuleka besuse icishinka. Lesa alingile acitemo icaibela, eco aleta for 10 days muno mu Mpika. Lino elandwe kumifimbula icisalu pa menso, kuleka mutendeke ukuyumfwa ati mwalicindama mu menso yakwa Lesa. Kuleka mutendeke ukumona ukweba ati apo pene pantu uli niwe Yesu Kristu afwilile kuleka wingapusuka we ndume ne nkashi. Pooseniko amano. Mu bwelelo tulesambilila umutwe ulelanda ukweba ati The Mighty Whirlwind, icipupu ica maka icikalamba, umwela ukalamba. Uyo mwela ukalamba umfweni abena mpika, elyo nautendeka no kukuuka. Kanshi umu tuleya tukalaya tulemyensha bwino bwino, mutendeke ukumona imikuukile ya mwela. Isaiah chapter 21 elyo mu verse 11 na 12 apati shani? The burden of Duma, he calleth to me out of Seir. Watchman, what of the night? Watchman, what of the night? The watchman said, The morning cometh, and also the night. If he will inquire, inquire ye. Return, come. Icisendo ca kwa Duma. Akuuta kuli ine ukufuma mu Seir. We kalinda twebe ni shani ulwa bushiku? We kalinda ni shani ulwa bushiku? Kalinda atila, Ulucelo luleisa ne mfimfi ileisa. Ngoli wa kwipusha, ipusha. Ngoli wa kwipusha, ipusha. Yaluluka elyo no kubwela. Ici e cisendo ico tumfwile cakuutwa muno mu mpika. Abantu baima pa calo, baima muno mu mpika, abakote, abalumendo elyo n'abakashana, no tunya twakuuta, no twana mu nda twakuuta utuli mu mafumo. Watchman, what of the night? Abantu abapepa n'abashipepa, abacindama n'abasuulwa, abanono n'abakalamba n'abatendeka ukumona umwela ulekuuka pa calo. Amabimbi baleyamona, nomba tabeshibe uko aya mabimbi yalefuma. Umwela baleumona ulekuuka pa calo. Amafya n'abatendeka ukuyamona pa calo. Amalwele baleyamona pa calo. Imfwa baleshimona pa calo. Kwena ifya kutiinya pa calo uko fili, tabeshibe uko filetutwala. Elyo baima the burden of doom. He calleth to me out of Seir. Watchman, what of the night? Watchman, what of the night? Twebe we kalinda, bushe ubushiku bwapela pi? Apa pene icalo cileendela upo cafika mu lubembu, Lesa kwimya bakashimikila abakucila pa lubembu lwa pa calo, kuleka basumbule abantu ukufuma mu mfwa elyo babatoloseshe mu mweo wa muyayaya. Cino ecebo te ca kumizembeleka napanono iyo, kumisula amenso mutendeke ukumona ifintu in reality. Elyo nga cakweba ati icileisa ku ntanshi casanga kateka wa mu Zambia umwali, imfumu sha mu Zambia umo shili, bakapokola na bashilika na bakomando nabo umo bali, ba minista na ba meya, ba kansela na abacindama ba pa calo nabo balebombako umulimo. Lesa alanda ukweba ati undress them, have no fellowship with the works of darkness. Mwikwate senge ne milimo ya mu mfimfi ilecitwa mu mfimfi, but rather reprove them. Lelo yebauleni palwalala, kuleka abantu bengeshiba. Mwicelwako fye ubushiku nelyo bumo, eko fili ifyebo ifyo pastor ashingalanda, reverend ashingamyeba, bishop teti alande, papa teti alande, ifyo na father teti alande, na papa fye teti. Teti eminine kuno ku mulabasa no kufisokolola. Nomba Lesa muli 10 days alalanga icishinka mu mpika muno umwafula ulubembu, umo banamayo balenda ubwamba, umo abantu bacita ulubembu ulwa kupapa, bali na manga pa calo ne fyuma fya mulopa. Lesa alanda ukweba ati icebo kacumfwike mu maka fintu caba muli Yesu Kristu. Tatuli fye ne filumba ifya kuyumfwisha ukweba ati nifwe twalalanda icebo. Lesa apekenye umuntu teti emine ukucilanda pa mulabasa, pantu ni mfwa elyo no mweo. Nomba tuletotela pantu twalikwata impuka ya bamalaika abashilika abakupapa, ilyo bakanda ba pa calo na bashilika ba pa calo nga bamona ubacilile balisha amachombo panshi balesaluta. Na ifwe kuno kumulabasa twalisha chombo kumulu uko yalila. Lesa mumfu ukweba ati abana benta bakwete ukwa kusalutila kumbi, na ifwe twalikwata chief commander mu mulu Yesu Kristu. Twalisha chombo kumulabasa. Umfweni fyebo twalishapo chombo kumulu uko. Umfweni ababomfi ba kwa Lesa muno mu mpika, the mighty whirlwind. Ecclesiastes chapter 11, mumfwe Ulukalamilandu chapter 11. Ababomfi ba kwa Lesa konse kuntu tulekutikila, mumfwe katwende bwino bwino. Chapter 11 verse 1 aitishani: "Cast thy bread upon the waters, for thou shalt find it after many days." Poso mukate obe pa menshi, ico uli no kusanga panuma ya nshiku ishingi. Iyo ni instruction ukufuma mukati aka mulu. Bulo mukate upose pa menshi, elyo uli no kusanga panuma ya nshiku ishingi. Ilyo lifunde likambisho fye, tabalandile ukweba ati "you may cast", balanda fye ukweba ati poso mukate pa menshi, pantu panuma ya nshiku ishingi uli no kusanga. Nga twabelenga Ubusokololo chapter 17 elyo mu verse 15, batweba ukuti mu masesemo amenshi yalepilibula bantu. Kanshi nga balanda ati bulo umukate upose pa menshi, umfwileniko muli secondary sense. Mu primary sense, kubunya kuti twalanda fye ukweba ati kubula fye ni bread. Bread chakulya, mwayaposa na pa menshi, yes, kuti mwachumfwa ifyo. Nomba ubo ni bubebi. Nomba ukuchumfwilako mu bukalamba, Busokolo 17 verse 15, amenshi bantu, ninshi baleti bulo umukate upose pa bantu. Nomba kabili tukosheko tumfwikishe bwino, twingile ndo mukate ni cinshi ico tulingile ukuposa pa bantu? John chapter 6, umfwe n'ababomfi ba kwa Lesa. Yohani chapter 6, mwebo mulingile okulaumfwa icebo nga abakalamba na mufuma muli bubebi. Muli ino 10 days Lesa alekabila mumfwe icebo mu bukalamba, noti ukulamibepa mwakulisha mayo na tate, ndume ne nkashi. Nimwe tuleisa kuno kumulabasa okulamibepa kwati tamwasambilila abena mpika nokubelenga, muleibelengela ne fipingo namukwata, elyo omuntu ese mukulamibepa kuno kumulabasa. Ico tacacitwe muli 10 days. Lesa alafukula ifishinka fintu fyaba muli Yesu Kristu. John chapter 6 elyo mu verse 31 aitisha: "Our fathers did eat manna in the desert, as it is written, 'He gave them bread from heaven to eat.'" Bashifwe balile mana mu matololo, ngefyo calembwa ukuti abapele umukate ukufuma mukati aka mulu uwakulya. Verse 32: "Then Jesus said unto them, 'Verily, verily, I say unto you, Moses gave you not that bread from heaven.'" Icine cine ndemyeba nati Mose tamipele umukate uwafuna mukati aka mulu. "But my Father giveth you the true bread from heaven." Lelo Tata amipele umukate wine wine uwafuma mukati aka mulu. "For the bread of God is he which", pantu umukate wa mumulu nyuyo ulefuma mukati aka mulu, "and give life unto the world." Kabili uyo mukate eupo mweo ku calo. Verse 32, mumfwe kulanda kwa Kristu. "Then said they unto him", elyo abantu batile kuli wene, "Lord, Evermore give us this bread, mwe Shikulu, umuyayaya tupeni uyu mukate. Verse 85, elo mumfwe, bacita request, tulefwaya uyu mukate umuyayaya. Mu bwipi apa ninshi baleti balekabila abantu ukupoosa umukate pakati kabo, nga command ifumine muli Ecclesiastes chapter 11 verse 1, poosa umukate obe pa menshi. Ekunwa abantu abati, mwe Shikulu, tupeni uyu mukate umuyayaya. Mumfwe ifyafyutula umulandu kuli uyu mukate balekabila ukupoosa pa chalo pa menshi. Verse 35. And Jesus said unto them, I am the bread of life. Kabili Yesu atile kuli bene, e ine mukate wa mweo. He that cometh to me shall never hunger. Uwisa kuli ine takomfwe insala na kabili. Bweleni mwebo muli bakalamba nomba namusumuka, tamulekabila ishiba, mulekabila amafupa mwebe na mpika. Twabwela chapter 11 abati shani, cast thy bread upon waters, for thou shalt find it after many days. Poosa umukate obe pa menshi, pantu panuma ya nshiku ishingi ukausanga. Tufyutulya umulandu, umukate ni nani? John chapter 6 verse 85, Yesu alanda ati, for I am the bread of life. Yesu e mukate wa mweo. Amenshi ni cinshi? Kusokolola chapter 17 verse 5 balanda ati amenshi bantu. Kanshi icommand ili apa ninshi baletweba ati shani? Bula Yesu Kristu eolange ku bantu, wilanga papa. Buleni Yesu Kristu mumupose pa menshi, e cebo. Te bantu ukwisa kuno kumulabasa okulayumfwisha iyo nebo ndaposha amalwele. I command you devil, in the name of Jesus I command you. Iwe niwe wingacita command icibanda, icibanda fibanda abangeli balicitilweko abasumbukako pa muntu. Kanshi kuno batweba ati uwo tulingile okulangisha ku bantu, the bread of life, ni Yesu Kristu. Abantu beishibe Kristu, beishiba abantu babiye nokumyeba ati ipuskilo talili muli pastor, talili muli bishop, talili muli reverend, talili muli father, talili muli papa. The only true salvation is in Jesus Christ. Ipuskilo ni muli Yesu Kristu, talili muli Maria, talili muli Joseph, talili muli Mateo, talili muli Peter, ngaba bonse bakwa Lesa ba Petero abatuli nabo kuno kumulabasa. Ipuskilo lilili muli Yesu Kristu. Eco takuli umuntu pakati ka kwa Lesa na bantu uwo tulingile okutwala kwepepo nokuyebelela kano fye Yesu Kristu, a mediator between God and man. Kanshi nga wafumyapo Yesu Kristu, ubikepo father, ubikepo reverend, ubikepo papa, ubikepo evangelist uli kuno kumulabasa, ubikepo intungulushi ngama elders ukweba ati mbeleleni oluse. Abelyo Lesa akalakanda ecalo, pantu nabo bantu bakafwaya okupingulwa, okabutukila kuli ulya waletwala kwepepo umbelele oluse, nawe akakweba ati nshakwata amaka yakwimina pakati ka muntu na Lesa. Kanshi nga kuli nshita iwe bena mpika bengalundika efintu na Lesa wabo, ni lelo ukwishiba ati Kristu e mukate wine wine. Eyo tulefwaya muli 10 days tupose pa menshi, elyo tukausanga panuma ya nshiku ishingi. Ninshi baleti ubukristu nangu bwingasulwa lelo, beni fye abakristu mwiumfwa ne insoni. Panuma ya nshiku ishingi abakristu balasacindama ukutula yakulanda fyalasasebana, bakapepa bangulule mipashi yakowela balasasebana. Nomba mumfwe epo twamona uyu Yesu Kristu, mumfwe Satana target intu akwete. Isaiah chapter 55 ele mu verse 1 na 2, nkonkeninga palwendo mumfwe umukate wine wine otulingile okuposa pa menshi ni Yesu Kristu. Isaiah 55 verse 1 na 2 balanda chani? Oh, everyone that thirsteth, come he to the waters. Owe bonse abali necilaka imwe, iseni ku menshi. And And ye that have no money, kabili nemwe mwe bashikwete indalama, come here buy and eat, iseni mushite elyo no kulya. Muleumfwa amabulembelo ubusuma, na mwe bashikwete indalama iseni mushite no kulya. Ninshi baleti kanshi ipusukilo tatushita ukubomfya indalama. Ipusukilo muntu ukulapila ukufuma ku lubembu, nangu walisulwa pa calo. Nga wafuma fye ku lubembu nangu tawakwata indalama, muli Lesa ukekuta. Efyo cino icebo caishila freely, tapali uko mulipilepo akali konse. Babomfi bakwa Lesa ukumona twalacita shani, aba babikapo kandalama, babikapo kandalama, tubike capamo abena mpika bapusuke freely, tatwamilombepo ne ndalama. Icebo tacilombe ndalama. Kuno balanda ukweba ati bonse mwebali ne cilaka iseni ku menshi, mwebali ne insala, mwebashikwete ne ndalama iseni mushite apabula indalama kuleka mwingekuta. Cino icebo kuleka abena mpika bonse bekute, umukankala no mupina bonse bali omwabele milile yabo. Lesa tulisha tukushe pakweba twishala ne insala. Eko fyaba ifyebo mwalya nomba mwashala ne insala, ifyo te fyebo Lesa alekabila ukweba ati mwingalya muno mu mpika. Twamitotela tuli no mubomfi wa kwa Lesa DJ Albert pa filimba kukontolola ba mashini kuleka mwingomfwa bwino konse kuntu mulekutikila. Tuleshani pa mubomfi wa kwa Lesa. Amen. Mumfwa ubomfi wa kwa Lesa bano batweba ati, come ye buy and eat, ye come buy wine and milk without money and without price. Iseni mushite omwangashi. Umwangashi Yesu alanda shani? Nga tulebelenga chapter 15 ya kwa Yohana, eine mwangashi wine wine kabili tata e mulimi. Kanshi ninshi baleti pakushita Yesu mu ng'anda yobe teti umuboshe tendalama Kristu afwaya. Yesu afwaya fye ng'anda eyo balungikamo ifintu umwakengila emwangashi wine wine. Kabili batweba ati necilyo ekyakutukusha omukaka uwo Lesa alekabila okupeela kuli imwe apakumyambisha ng'otunya, tamwalipilepo akali konse. Verse 2, mumfwa ubuseko bwa verse 2 abati shani? Wherefore do ye spend money for that which is not bread? Kabili chinshi icho muposele indalama shenu pachishili ichilyo, pachishili umukate, and your labor that which is not and your labor for that which satisfied not? Kabili nokuchuchutika kwa milimo yenu pachishinga mikusha. Hearken diligently unto me and eat that which is good, umfwikisheni bwino bwino kuli ine nokulya icho echili chisuma, and let your soul delight itself in fatness, nokuleka umweo wenu wingekushiwa nokwina. Kuno bamipusha ilipusho na ine kuno kumulabasa ati chinshi icho tuposele indalama pachishili ichilyo? Ilipusho mwalanjipusha lyakuti ala bushe twalibala tuposapo indalama pachishili ichilyo? Ichilyo kuno batwebele ati ni Yesu Kristu emukate. Ninshi muposele indalama for that which is not bread, ichishili mukate? Chinshi abantu baposele indalama pachishili ni Kristu? Ninshi balelanda okweba ati muno mumpika emo bali abantu abenda okufuma mumpika okuya ku Tanzania okuya mukufwaya eng'anda. Ng'anga, you are spending money for that which is not bread. Umuntu ukwenda okufuma kuno okuya ku Lusaka okuya mukufwaya shing'anga, ekuposa endalama pachishili ichilyo, pachishikwete benefit. Abantu kuti baenda okufuma kuno baya ku Nigeria kuli bapapa bali baba basesemeneko. Isho indalama wabomfya uleposa endalama pachishili ichilyo. Fwaya Yesu Kristu na mung'anda mumobe kuti asangwa ngo wawamya ifintu kolopa fye ububifi bonse mukati akang'anda. Kristu alatandala tekuya mulenda uko kula kwa America tuye tumoneko ba bishop balya, tuye tumoneko balya ba papa ba profita balya. Do not spend money for that which is not bread. Yesu Kristu emukate. Kanshi nga kwingabopo olupiya lwingapwila olw'abantu kano nga bafika pa mushinku uwakutuluka nga Mariya uwamona epusukilo elwe ngashita amafuta ayauma omutengo kwi. Ukwisatobela pa makasa yakwa Yesu. Kanshi nga kuli uko indalama shingapwila ni mu mulimo wakwa Yesu Kristu, kucila ukupwisha indalama mu bucende, kucila ukupwisha indalama mu bwalwa, kucila ukupwisha indalama kuya mu kupanda utumbuma na majini. Iwe, iwe, tina Lesa, iwe mupe umucinshi, pantu inshita ya bupingushi bwakwe naisa. Fino mwatendeka ukumfwa kwilandwe muno mu mpika, ili landwe lileta ubupingushi. Nga waumfwa pa bucende, utwalilile ukucita ubucende, twakulaya walalwala HIV, amapeya yalalingana na matwi. Tina Lesa iwe, ilyo waumfwa icebo, bwekela pa mufula wakwa Lesa. Nga tawalwele akaswende, walalwala. Mwe bali na manga muno mu mpika, waumfwa icebo pa bwanga, taulefwa ukulekela kwe lomba lyalafuma mu ng'anda, walasebana. Akambuma kalafuma mu shopu, walasebana. Na mwe bali mukati aka filonganino, mwendo shi muleifungushanya. Anytime mwene mwaumfwa kuli ici cebo, amanga yenu yalatendeka ukusunkana muno mu mpika, walasebana mwishina lyakwa Yesu Kristu. Tineni Lesa imwe, ubupingushi nabwisa muno mu mpika. Ilyo bakapokola nabashilika, ikaleni pa nshita ekwesha bese bamyebe ati bali abantu twalacita shani pakweba ati tubekate. Chombo yalafulika eyo, pantu natusaluta mukati akamulu. Ikaleni panshi. Kanshi nga kuli fye umulimo mwingabomba, kwisaikala pa geti mulecingilila elandwe lituntulu, elandwe mwingalacingilila, noti balya mucingilila abenda ne myotoka, bashimapepo nakatambala alemipupusha na muli bullet proof kamotoka. Iwe nelandwe nshi ukwete lyakwingisha abashilika ukulakucingilila? Tina Lesa uko iwe, tina Lesa uko. Tuleisa mukati ka 10 days ino, balakwishiba abantu. Tineni Lesa, ababomfi bakwa Shikulu. Icebo cakwa Lesa lupanga, cifwile caumfwika fintu caba. Mwilaposa indalama pa cishili cilyo. Limbi mbutaukeko mumfwe chapter 13, chapter 11 imo ine yakwa Ecclesiastes, elyo mu verse 3. Umfweni katubutauke pakweba ati tumone epo Lesa alefwa ukutufisha mu cungulo celelo. Mwamona amuba abakankala muno abafwaya ukupusuka kuti balalipila 2 hours, nabo abati twabikapo programu yaba 2 hours, 2 hours, pakweba ati ifyebo filepwa fyonse. Nomba mwamona Lesa akabomba fye mu nshila yaibela na bantu bwakabomfya, abantu tabakabeshibe na panono iyo. Chapter 11 verse 3 alright shani? For if the clouds be full of rain, they empty themselves upon the earth, and if the tree fall toward the south or toward the north, in the place where the tree falleth, there it shall be. Pantu amakumbi nga yaisulamo ne mfula, yetulwila pano pa calo. Elo batweba shani? Kabili icimuti nga casendamina ku kapinda ka ku kulyo, kulya kwine uko cikawila, nangu kapinda ka ku kuso, eko cikawila. Kabili ku ncende uko icimuti cawila, kulya kwine uko cikekalilila. Icimuti nga cawa tacicinja. Ninshi mu bwipi balelanda ati ililandwe lyakutakinga ama sides, ukusala ulubali luntu walabako. Mwe bafinina ku calo, uko kwine kuntu wafinina ku calo, ilyo elandwe lyalapwa, Lesa nga atila "It is done", kufya mu calo uko ukakomenenwa. Mwe bafinina mu fya bulesa, ilyo elandwe lyalapwa, Lesa nga atila "Nacipwa", nobe walakomenwa ku lubali lwa kwa Lesa. Takwakabe ati iyo nebo nomba ndefwaya ncinje, ndeke obucende, njise kwibumba lya balungami. Lelo line elyo leumfwa icebo, elo wingacinja imibela yobe nokulemena ku fya bulesa. Ninshi mu bwipi baletweba ati muli bukapepa, ababomfi ba kwa Lesa, tatulingile ukuba double minded n'amatontonkanyo yabili. Mailo mwabasanga bali mu mapolitics, mailo aba ati ni ba elder na mu church. Kutumpika Lesa uko, Lesa tashentekwa. Tekwesha okutumpika Lesa, okulashenteka Lesa. Mailo ati yo bali mu mapolitics nensele baletukana, mailo baisa mu church ati ni ba elder, ni ba master guide. Mwengulu imwe, mwefibanda imwe, tineni Lesa, mwasebanye icilongano cakwa Lesa. Mu Seventh Day Adventist emo mulelisha amachombo y'abakada, mukati aka chilongono mo muleingisha ama state flag n'amakendro, okulapepa emipashi shabafwa imwe. Lesa afulwa kumpika kuno ku radio. Tineni Lesa. Politician uko, ifya bupolitician mu church, ngaisa ese nga kapepa tondolo. Lese wale. Cileumfwika mu church. Kanshi inwe linwe landwe lino kwisa mukwabulula abantu bukapepo bwa cishinka bwishibikwe muno mu Mpika. Tatuli no mwenso ne nsoni. Church te mwakwingila ba politician ukulatilamo campaign. Church ni platform wa mwakupususha abantu. Icimuti uko calemenena eko cikawila kabili uko cikekalilila. Bushe walemena mu bucende, walemena mu mpali, walemenena mu bwanga, uko kwine nga wawa ilwelandwe Lesa alatila it is done, tawakabali okafume kuli lwe bumba. Mwe bengi muletumpikwa na bashimapepo ba fibanda. Iyo inshita uko ili ino nshita te inshita ya kushimikila ifyo baleshimikila, tukalyapile inshita uko ili. Icimuti uko calemenena eko ciwila kabili uko cikekalila, ekulanda kwa kwa Ecclesiastes. Umwela walapunga pa calo, the might will wind. Uyu mwela nga wapunga, icimuti uko cikawila eko cikekalila. Twetotela Lesa pantu muno mu Mpika Lesa tecabulwemo fye babili nangu batatu abalawila ku lubali lwa kwa Yesu Kristu. Abo bene ebo Lesa alapenda ukweba ati yes, naleta icikombe pa buli buntu nailelwa pa calo ne cibanda, abe bapusuka. Amen. Lesa alingile alangisha icikombe mu mulu abantu abalapusuka pa calo. Bushe walemenena kwi? Pantu batweba ababomfi ba kwa Lesa nga tulebelenga James chapter 1 verse 8, batweba ati shani? A double-minded man is unstable in all his ways. Umuntu watangalikwa n'amatontonkanyo, mailo aliko kufya ma politics, mailo bali mu church, taba stable, akamilufya, akamitwala mu boni. Eco ba elder abali na mu ma politics, ba pastor abali na mu ma politics, ba pastor n'ama Chelsea Jesse n'ama Manchester United, mailo bako mu baba balelumbako bola, mailo abo basha mukulumba Yesu Kristu. Ni nani ulebombela pa kulumba bola no kulumba Lesa? Ni nani walalumba? Te kuti umuntu abombele imfumu shibili, kuti atemwapo imo no kupatapo imo. There is no neutral ground in the arena of faith. Mwilyashi lya citetekelo takwaba ukwimina pakati ati ine nalibako oku, nalibako noku. Take sides. Saleni abena Mpika, lubali nshi mwalabako? Bali nga Elesa wenu, konkeni Bali. Lesa nao nga Elesa wenu, konkeni Lesa. Amen. Nga tulubi mwalapepa, pepeni utulubi. Nga ni Lesa mwalapepa, mupepe Lesa. E mulandu ine ilelo tuleita ati tuli bakristu, nomba mumfwe aba baleita ati bakristu, cinshi cilecitika? Balilemenena ku mbali shimbi. Uku bali bakristu, lelo balilemena ku mbali shimbi. Tuli bakristu, nomba ubwanga tuli nabo. Tuli bakristu, amafumo tuleponya. Tuli bakristu, masturbation tulecita abana mayo kuyumfwisha bwino beka na bashifwe, more especially bamalonda bakapokola pa maduty apo uleposa amenshuli weko kuyumfwisha bwino. Iwe iwe we uli mu cifungo mo, tina Lesa pali ulu lubembu walambula ifibanda fya kupapa. Pornography tuletamba ati tuli bakristu, na mu machechi nga nabakwata ifimafoni ifikulu baleseka kunuma, kanshi baletamba abantu abashifwele pa ma WhatsApp na pa ma Facebook. Tamutina Lesa imwe. Tuli bakristu, nomba twalemena kumbali shibili. Abantu ba Kristu nomba ukwiba baleiba. Ba Kristu corruption ni pamushi, baleibila na abantu n'ababusu. Ba Kristu bati bali ba mu satanism. Ba Kristu bati bali mu mpali. Tuli ba Kristu nomba twalikwata ifyuma ifya mulopa. Tuli ba Kristu nomba tulekonka ama fashion. Toloshi nga twaisa ba shimapepo nabo baletuna no tumatoloshi. Shimapepo kulafwala itoloshi lya kufula na sopo pakufula kweba abaice babapela amakoini, abaice balipila amakoini, elo balala alo abaci balatintanya itoloshi pakweba tilifume ku mubili w'abashimapepo. Bana mayo mukati aka filonganino n'abapenta n'abaluka n'abapauda balyalula n'enkanda bonse n'abali abafita mu Mpika bonse lelo basungu balisuba amafuta ya pa Kongo. Nomba ukashikanako kuti wapapa nga walolesha ku menso basungu, nomba ku molo ni ng'anga. Iwe tina Lesa, iwe bwekela pa. mufula wakwa Lesa efyo akubumbile, efyo ikala, efyo obe. Makeup, icibanda ciletu na makeup. Elyo mwe balumendo mwe bashilaupa, tekwesha ukuupa na mayo uuluka wigi, na mayo uupenta, na mayo uwaalula inkanda, uwaalula amaala, pantu nga wamukumbwila muli ifyo, ubushiku tawakakwate indalama sha kumushitila ifyo, ukabutuka ulubilo kuli bashibukombe. Mayo, bashibukombe seni mumone, kanshi mwangufishe ku ng'anga. Bambi balewama ni pa mulandu wa makeup. Upa umwanakashi uuli natural, pakweba nangu fyashupa tawakamubutuke, pantu musuma efyo Lesa amucita. Ukesabutuka ati mwangufishe ku ng'anga. Bambi balewamina mu ma foundations. Tuli ba Kristu, nomba homosexual tuli nayo, ulwambo tuli nalo, no bufi tuli nabo, fwaka tulepeepa, ubwalwa tulenwa, kabili tuleenda ubwamba, ne nsunko tuli nasho, ubufi ni pa mushi, kabili tulelala ne nama no kulala na bana abo twaifyalila. Eco icalo cino nacisebana. The mighty whirlwind, ngumfweni uyu mwela walapunga, umfweni mu maminutes ayanono, walapunga shani uyu mwela pa calo? Verse 4, umuntu nga awila kuli ulu lubali ukwakekalilila, ukwanaka ukwakekalila, abanaka mu bucende, ku bucende uko bakabela umuyayaya. Verse 4 balanda ati shani? He that observeth the wind shall not sow, and he that regardeth the clouds shall not reap. Kabili uulolesha ku kukuuka kwa mwela takatande. E uyu mwela ndefwa ndandepo mutuma minutes utunono fye. Uulolesha mu kukuuka kwa mwela takatande. Ninshi balosha mwi? Jeremiah chapter 22 verse 22, umfweni ababomfi ba kwa Lesa, uulolesha ku kukuuka kwa mwela takatande. Ngumfweni kuno kumulabasa n'ababomfi ba kwa Lesa ubo tuli nabo. The wind shall eat up all thy pastors. Kabili umwela uli no kulya bonse ba cikupila benu, ama pastors, umwela uli no kubalya. Owe, the wind shall eat up all thy pastors. Umwela ukamina bashimapepo benu, and thy lovers shall go into captivity. N'abatemwikwa benu bakaya muli bunkole. Surely then shalt thou be ashamed. Mu cituntulu elyo muli no kulengwa insoni, and confounded for all thy wickedness. No kushininwa bwino bwino palwa bupulumushi bwenu bonse. Kuno batweba ati umwela uli no kulya ama pastors, bashimapepo. Kanshi nga balanda ati umwela, ciletula macusho, ukusendwa n'abantu mu nkole nenkondo. Umwela uulolesha mu kukuuka kwa mwela takatande. Elyo kutanda cinshi? Chapter 13 iya kwa Mateo batweba ati katanda ilyo aletanda, katanda ilyo aletanda, ukutanda kushimikila elandwe. Kanshi nga balanda ati uulolesha ku kukuuka kwa mwela, ku macusho ifyo yalaipaya bashimapepo no kusenda abantu muli bunkole, takatande, takashimikile. Uushimikila nomba aleti icinga nalanda kuti banjipaya, uyo ni nshita ya no kushimikila. Kashimikila alingile alanda conse ico Lesa asosa. Ulolesha mu kukuuka kwa mwela takatande. Kanshi twashibata kuno kumulabasa, tatwaloleshe kufingafuma kuli bakapokola na bashilika na bakateka nesha mfumu. Lesa wesu tupeli amaka nenkosho okulanda icishinka fintu caba muli Yesu Kristu. Amen. Kabe na mpika bengomfwa, ulolesha mu kukuuka kwa mwela takatande. Elyo kutanda ni bukashimikila. Umfweni, Yesu Kristu alolesha ku macusho alepitamo, nga tatufwilile nelandwe nga tashimikile. Uyu mwela ali umwene uleisa ku ntanshi, nomba talolesheko. Yesu Kristu bamwipaya kuleka twingapusuka. Stephen taloleshe mukuka kwa mwela, ashimikile plain and cutting truth. Mu AD 34 Stephen baipaya. Aba basambi bakwa Yesu Kristu nabo tabaloleshe ku mafya ati tuyishimikila pali ifi balatwipaya. Bena balandile fye pantu efyo Lesa asosa. The mighty whirlwind, na muli ino enkulo uyu mwela walakuka, nomba abacishinka tabatini uyu mwela, tabatini amafya n'amasanso n'amacushu akesa ku bantu. Bena bakatina uwingepayo umupashi elyo n'omubili. Lesa bali nokutina. Philip uwali pa basambi bakwa Yesu Kristu, cinshi cacitika? Taloleshe ku. umwela, balimulungulwishe, bamubika na mu kati aka cifungo. Pa kulekelesha imfwa Stephen Philip intu afwileko, bamutanike fye, bamwita crucify. Umukalamba James taloleshe ku mwela, pa kulekelesha bamuputwile fye umutwe. Emfwa abasambi ba kwa Yesu bafwileko. Umukalamba James uwacepeshepo, James the Less, ena bamuponele fye amabwe pa mulandu wa kushimikila ilandwe, na brain yafuma, bongo bongo yafuma. Matthew Mateo talolweshe ku macusha mu kuka kwa mwela, ashimikile icishinka paka pa kulekelesha bamwingisha Hobet, icaba kwati canso icatwa ku ntanshi, nomba nacikwata insasangali, nga baingisha lo basafumya amala yonse yasalongoloka panshi. Emfwa Mateo afwileko. Andrew taloleshe mu kukuka kwa mwela, ashimikile icishinka paka pa kulekelesha bamuta crucify ku Odessa, eko bamutanikile. Umukalamba Maki uwalembe buku lya kwa Marko, ena taloleshe mu kuka kwa mwela, ashimikile icishinka fintu caba muli Yesu Kristu, pa kulekelesha bamute drag, ukumukulula no kumuputaula mutupimfya kuli cinkupiti wa bantu wali uwunkalwe mu musebo wa the street of Alexandria, ebo bamuputwilile mutupimfya. Peter taloleshe mu kuka kwa mwela ukutina bashimapepo, tatinine ishamfumu na bakateka, alandile icishinka fintu caba. Pakulekelesha Peter bamukulika, umwine alombele ukweba ati mundoshe umutwe panshi mwintanikanga shikulu. Kabili umukalamba Paul nawo aloleshe icebo ifyaipailepo abantu, elyo apilibwike, taloleshe mu kuka kwa mwela, ashimikile icishinka fintu caba. Umwela wakuka, Paul bamuputula umutwe pa mulandu wa cino icebo cintu tulelandapo. Jude munina Yakobo, the brother of James, nao taloleshe mu kuka kwa mwela, pakulekelesha bamucitile crucify. Umukalamba Bartholomeo taloleshe ku macusho ali ku ntanshi yakwe, ilyo bapokelele umupashi wa mushilo bashimikile mu maka, bamukapile amembya, pakulekelesha bamutanika, emfwa yintu afwileko. Umukalamba Thomas taloleshe no kumfwa umwenso ku mwela iyo, ashimikile icishinka, pakulekelesha bamwingishe ifumo, thrust through with a spear, ifumo ilyo bamulashile, afwa pa mulandu wa ici cebo ico tuleumfwelela. Umukalamba Dr. Luka uyu nao taloleshe mukuka kwa mwela iyo, ashimikile ilandwe paka pakulekelesha bamukulikile pa cimuti ca muolife mu Greece. Kabili umukalamba Simon Zelot nao taloleshe mukuka kwa mwela, ashimikile icishinka fintu caba paka pakulekelesha bamuta crucified mu Britain. Umukalamba Yohani uwalipo wa mwaice John uwalembe buku lya busokololo, bamubulile ati bamwipaye, bakafya oilo amafuta yapya, elo bamulonga nomba muli cilya cine cintu balekafyamo oilo, emo bamulonga mu cintini mwi drum, bakupikanapo kweba ati apye. Uyu Lesa alimusungile tapile, pantu alimukwatile umulimo wa kwisa alembe buku lya busokololo, kuleka abike palwalala imbila nsuma iya buteko bwalateka mukulekelesha ubwala bwesheshe imfwe ishafwileko abasambi. The might will win. Umwela na kabili uwa persecution pa calo walaba rekindled, umulilo walaka na kabili. Nawipekanya ukufwila pa cebo ca kwa Lesa? Ntilanga nalolesha muli ishi mfwe ishafwile abasambi, elo nayipusha ukweba ati ni nyani ne ushalembapo na Bible abe balembele ifi fyebo. I am going to stand firm and bold and preach the word as it is in Jesus, pakweba ati abantu bengapusuka pa calo. Ishemfwe abanensu bafwile, we are ready to face this. Natwityanishisha okukumanya ifi icishinka cishibikwe, lelo pa mpela ya fyonse Kristu akesa ikata bonse bamukanya Kristu, abashilika bo batiramo involve mu kwipaya abakristu, kubekata okubaposa muli bemba uwa mulilo, ukukuposamo umutuntulu umwokalalunguluka ubushiku n'akasuba kapokola, bekwingisha incito ya kupakasa abakristu. We mushilika, bekwingisha incito ya kupakasa umukristu, papa resign. Iwe tina Lesa, iwe kateka tekwesha, fumenimo mukusumya umulopa w'abakristu, lekeni umwine Satana akese ifwila. Uyu mulilo walaimana kabili, this fire shall soon be rekindled. Elyo ba 7. Twafweni nga muli no mwenso ukushimikila icishinka mwe mapastors, twalakuletelela nga ba 7 banobe, twalalanda icishinka fintu caba paka upakaswe. Nga kukana ukakana teine 7 na ine teine 7 paka mukane ici cishinka bonse mwe balefila ukucishimikila nangu mwikale tondolo. We are going to preach the truth as it is. Mwe bali abanang'ani, mwe bacili mu lubembu, ne ucili mu lubembu, aba bene tulemona baleshimikila balaimya umulilo wa persecution na kabili. The might will win. Ulolesha mu kukuka kwa mwela takatande. Eco tatuli ne nsoni ukulolesha ku ma persecution yalaisa. Cawama nga ni ncito mu buteko twikabombamo, nga fifulo mu mabuteko twikwatamo, nga mayanda pa calo twikwatapo, nga fyuma pa calo twikwatapo. Nomba icishinka tucishimikile fintu caba muli Yesu Kristu. Pantu cinshi? Natumfwa ubwite bwa Isaiah 21 verse 11 elyo na 12 muno mumpika. Abantu bafwila kunse, bafwila mu bucende. Ishiwi lyaima, "The burden of doom, he calleth to me out of Seir. Watchman, what of the night? Watchman, what of the night?" The watchman this evening says, "The morning cometh and also the night. If you will inquire, inquire you. Return, come." Amen.